children, my family and my home. You're the source and the finish of my highest dreams. And that's why I sing, Jesus, you're the center of my joy. All that's good and perfect comes from you.
Ave se pati via le tua ne fiafi. Hallelujah. Pati tele o ya teia. Tatalo lo pe ngona le malo le tua le menei. Hallelujah, praise the Lord. Tatalo fa lo tua o mai fa ei. Ese lo o le lei. Hallelujah. To foi tala al faila un Paul sungal fa evangelia. Pa mai me le me amen. Anga po fa pe langa kai kulivai o le po ge o kaunga. O kaunga ya au le malo le tua amen. Somebody shout hallelujah. Somebody shout praise the Lord. Malawa tu mulanga fa lo alo tatou tulai mula mataini o tatou mafutanga. Hallelujah. Praise the Lord. Ye loa awe tu el malo le tu le nefiafi. Wa tu na ya na po. Wa uma fo ya na le la. A le fiafi nei tonight is your night. Afa pe nga misi nga po, misi nga le la. I believe like miss, but afa pe nga yai but tonight expect more from God tonight. Hallelujah. So le fiafi tapena lo loto. Tapena lo tangata. Hallelujah. Awe tu la ya il mamalo le tua. Tatala lo loto ya teia. Get ready tonight, youth. Get ready tonight. Wefa fonga to toy le fimo le tato keb. On the cross, it is finished. Te lo le mission leanga fio mai le li faola. Ina ye togi ola. Wefa fonga nga po ile tele male ano noai male matautia o mea na fai le toto tamai ma moe tato. Na fa mamaina oe, faolaina oe, tawa mia toruina oe. Hallelujah. Ne ya fiafi. Sauni te wala au le ganga o le tua ya fio mai. Hallelujah. Si ya tua ya ulima ya te ia. Te tala lo loto. Bese ya tua isua malia oe nganga pia. Hallelujah, Lord. Pese tu ai si lo leo. Sua malie. Sua malie oi anganga baia. Mafia maia e manaomia. Olo fetala ya mai. Matote via falo moiai. Come on, youth. Lift up your hands. Lift your voice. You need him tonight. Oh, yes, Lord. Nganga pai o le tua le fiafi nei. Flanga tala mau wala au e fio mai. We need him. We need his presence in his house, in his place. Fio mai malanga faunga mana. Le fio le nganga pai a penal fita fea i menei. Pai se loto, pai se nganga. O se tangata o sauma se maftianga. Ia va penal le ina, o se avenga. Ai si tia, ia manu malo ia Yesu Kristo le fiafi nei. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord.
Afio mai oe. Ile menei. Tala o mātou loto. Tala o mātou tangata atua toa. Au no moe whai a fua le nei maftanga. Fia mai malau whaunga mana. Afia mai le atua malunga malu le menei. Whātomu I mātou. Whātomu o mātou tangata. Ile nei a fiafi. Ia vi oe whababau. Ia vi oe whababau. Hallelujah. Apa mai. Hallelujah. Pati pati atuolia teia. Pafeloa le tato malo falogia. Let's welcome him tonight. Welcome our special guest tonight. He's the Holy Spirit. Lift up, lift up. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you. Sao niti faaftai le tu le fiafri nei. Ia ilo le tele o mena wana fai le toto te mai mamoi. Wow, ma. Hallelujah. Let's sing the song on the cross. Thank you for the cross. Hallelujah, Lord. Sao ni te whaafitai a te ia. Ta pena lo loto whaafitai a te ia le fiafri nei. Yes, Lord. Ai tu lai ai. Ile mamalo le tua le fiafri nei. Ia maua ia te oe se loto whaafitai. Bearing all my sins and shame, in love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Lift your voice. Now your presence. Worthy Hallelujah. Worthy is the Lamb. seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. Oh, yes. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Sing one more time. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. Oh, yes. You are victorious. Ah. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Worthy is the Lamb. worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hallelujah. O tata mai me whaini le me te le whaafitai o le tua le fiafri nei.
Tupulanga te lavau watu lau whaafitai a te ia. E ma whau no loto ia ile maliu o Yesu Keriso. Ma le mea na ia whaia I lunga le sa tauro. Oh, what a privilege and honor e tātou te whawhetai a le tua sili ase. O na lona alofa tūnoa, o lona anga le lei, o lona whamaoni I lunga e tātou. Hallelujah. And yet, we are sinners saved by His grace. O na lona sa tauro, wa e manu malo ai, wa manu malo ai, wa e mau ai le ola e whamavau. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give Him a clap offering tonight. Hallelujah. Mati atu o ia te ia. Fatele e lau whaftai le tua. Worthy is the Lamb. Hallelujah. Let's sing it. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah! Glory, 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 glory! Give me a J! Give me an E! S! U-S! Who's your master? Who's your redeemer? Who's your comforter? Your savior? Jesus! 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 Your Redeemer! Your Redeemer! Your Savior! Jesus! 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 Woo! Hallelujah! Patalo fai lo tuoi! Patalo fai lo tuoi! Vai! Tu so con la ticchiala! Singa vala, singa kepala. Hallelujah. Sauni ave la usiva ile tua le fiafine. Come on, man. Choir. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. One more time. Lunga. Hey, hey.
Sound ya Shiva. Sound ya Shiva le tu le fiafine. 1, 2, 3, go. Hallelujah. Shiva, Shiva. Are you praising for God tonight? Somebody shout hallelujah. Somebody shout praise the Lord. Praise the Lord. Give me a J. E-S-U-S. Who's your master? Papale. Hey, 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 hey. Fashiva, Fashiva, Fashiva. Go. Sema kwa Shiva ile tua la fiafine. Amen. How do you feel tonight? Are you sure? Hallelujah. Praise the Lord. Are you sure? Run, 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 run. Like running. Hey, hey, hey. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running. Let's run tonight. Skipping. Praise the Lord for what He Let's has jump. done for me. 1, 2, 3. Feel like jumping, Hey, hey. skipping. Praise the Lord for Hallelujah. for me. He has set my spirit free. Jump. I feel like jumping, skipping. Praise the Lord for what He has done. Let's dance. Feel like dancing. I feel like dancing, Hey, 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 hey. skipping. Amen. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. Let's I dance. feel like dancing, skipping. Praise Batali. for what He has done for me. In Samoa. Batali, Say your fire. Amen. Batali. Say your fire too. Amen. Hallelujah. Batali. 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 Amen. Batali. Say your fire too. Tumailunga. Hallelujah. Hallelujah. One more time. Somebody scream. Hallelujah. Glory. Woo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Sing that song. Saudia vatula vinga ya te ele fiafine. You know we worship. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah.
Langatalavo to Fatamala left your name. Yes, Lord. We stand amazed at your great love. Sing it with your heart. Best by the Lord to our. We change from glory to glory. Hallelujah. We set our hearts on you, our God. Sing it again. In all of you, we worship. Hallelujah. Jesus. We stand amazed at your great love. Hallelujah. Yes, Lord. We change from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Come on, you. Lift up your voice. Now your presence. Now your presence Hallelujah. is praise. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Now your presence. Yes, Lord. Now your presence Yes, Jesus. is praise. Be exalted. Come on, you. Our It's praise right here. as we worship. I believe you are near. Lift up your voice. Blessing and honor. Blessing and honor and Glory hallelujah. forever. Yes, Lord. Blessing and honor. Blessing and honor and glory and power forever, forever. Sing it. Blessing and honor. Blessing and honor and glory and power forever. Now your presence. Hallelujah. Now your presence fills this place. Saudia matula winga ya teia. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Hallelujah. Hallelujah. Worship him tonight. Hallelujah. Come on, you. Matula winga ya teia. Fanelea tuaila watua. He deserves all the glory of his people. Come on, you. Worship him, worship him, worship him. Let us worship our Heavenly Father. He has done so much for you and me. Hallelujah. Hallelujah. Be at Beoyatea. Best as the best of foe. Hallelujah. Glory. Glory. Worship you. Worship you. Glorify you. Glorify you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Blessing and honor. Blessing and honor. Blessing and honor. Glory and power forever, forever. Blessing and honor and glory and power forever, forever. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Just open up your heart. Young people, youth, everyone. Jesus. Sing this song. Oh, you my worship. I owe you my worship. I owe you my praise. Your goodness and mercy and love never fails. I owe you my worship. I owe you my praise. You're highly exalted. Forever you Sing it again. I owe you my worship. I owe you my praise. Your goodness and mercy and love never fails. I owe you my worship. I owe you my praise. You're highly exalted. We exalt thee. Forever you reign. We exalt you, Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord, O Lord.
Yes, Lord. Hallelujah, Lord. We vow to give you all the glory and all the honor and all the praises. O le viinga le nā lau whanau le nefiafi. Ia vi o e whapavau, ia vi o e whapavau. E te tau ia te oile. Sing that song. Let's all stand. Hallelujah. Bese atua I whatele I lau viinga ia te ia. It's a time we are to. Thank you, Lord. It's a time we are to. It's a time we are to. Thank you, Jesus. Now, Lord, to lay a fiaf. Prepare your heart. Come on, people of God. You are worthy. Oh, you are worthy of it all. Lift up your hands and lift up your voice. Hallelujah. Prepare the roto. Sabe la pena lay a fiaf. Tala lo roto leli. Ahora ya se meta fia lo roto lay a fiaf. Deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Ave sa pat via le tua le fiaf. Pati al tangata va pe ona fama nuia ia le tua. Le tonga lo pinga. Na sau le wa matamata wa tango wa inu wa fama nuia le tua. Toi ave sa lo pati moia. Na mele fae lunga lo wao. Fae o tato ulu va ya tu le tua. Si lunga ba wao. O le tala tu spaia ina pati o taulima. O taunu malava. Mala langa atu ya Yehova bala leo fiafia. Shout a joyful noise to the Lord. Hallelujah. Your name. Sia yoli malefiaf. Your name is exalted in the heavens. Oi, cholo le fale me fafatu. Oi, mai mo mai au pena te failangi. Sia yoli mai le tua. Hallelujah. Sing it together. Come on, people of God. Your name. Your name. The name of Jesus. Is exalted in the heavens. Amen. Exalted in the earth. Hallelujah. Lift up your voice. Hallelujah. Hallelujah. You are Alpha and Omega. Time. You are Alpha and Omega. Hallelujah. Your name
Jesus. The name above every name. Hallelujah. Si only my le tua. Just lift up your hands. Le tua le pole nei wa silafia le me wa failo mai o le afatino. O le au sai foi tu sa malau fa sinonga. O no me te tere lo tala no ia le toto le tamai mamoe. Au me na faia le fenga tuai o le ato me moni na fatino e ke viso. Talo fa to le fiafi pa ulo mamalu malau faunga. Mangalua le mano la upu le ia fiafi. I tala wa uma le ngata tolo le tonga lo pinga o nai matua. E mai so tama matina o e wasi asimai. O e mai mo mai so stafa la langi mau mai le fiafi le atua. Le upu ala wa fio le amalele ma fola le fiafi le. Talo fa to le pona ia wona I foi fu la upu. Ia manuia le me pa uia I la upu. Ia manuia foi le ele pa uia I la upu le loto le tangata wa fa ma walalo ia te oe. Talo foi le fiafi kava le fanua ma le fale ma le lotoa le mano le toto le tamai mamoe a ngelu e tola wapi sio mia le tonga lo pinga fa waulo le leilo matua tua fa manuia le tua waulo matua fa sia le fiafi foi lava le vinga ya te oilo matua tua ono lo swafa Yesu matua le valawa tuai ala langa le fa na le tua. Amen. You may be seated. Praise the Lord. After you, please. Thank you. Tamanao ya leila falong ol porne o te lo fo ye tanga tau le fato asumai le fiafi nei. O le fato e avanoa. Fatalo fato mai mo mai so staff lo langi. E ala upenga te fai langi, ba se fo statu o tunu be o fa fo mai fo le ala to Kingdom TV. Na pa ulti munga amen. Fa ka fa lo kwai. Ngai vai ku ki munga ya sa pa u ngai ale nga munga la le so ako. No la tu fai la utala ya Australia ile belen la tu inde. O le man topa Australia po New Zealand. Ila lo Hastings po Napier. O ngole tele o tau langa lo pinga la ukala mo fai tau sanga taitas. So se kemia kapungi ele anga pongi pela o namin wakakala le anga pongi. E pa uaki mungol kingo. And whatever happened in the natural realm is a symbolic of what is going to happen in the realm of the spirit. O fa penga fa ngo mea le ko iskemi. O aka o le kingo o le fa ilonga nga o mea la tupu le kulanga ile kufa le nganga. Amen. O le mea foi la fa longo le fiafi ngai. O le fenga nga fou ma le fenga nga tuai. O le fenga nga tuai o le mele nga kupu le fenga nga tuai le fa mainga o le pela. O le mea ka o le shadow. O le fenga nga fou is the substance of the shadow. No more shadow. Nga saulo Yesu o le ko seaka o le mea moi. O ke le lope ki fa longo le mele ke le nga talo tanga tele upulea. Father, I pray for the anointing from the top of his head to the tip of his toes. E ki whalongo so ia unga le atua, tangata whaonga inga le atua, au ia te ia mai le ulu sa ia o i le lofi o na vai. Whapea ngala ukala, is that in the word of God? Is that a biblical prayer? Yes, it is. E maa fuana te talo whapea ngā whai whiau, po le tangata whaonga ina le atua, langa malama le mena na tupu le fa mai ngole le pela le fenga ngatuai. O le fa mai ngole le pela mai le ulu e o i vai. Umar fa mai ngale toto ko e pala se lunga ma suau mega lenga talo. O le fa unga mai le ulu e o i vai. Ale la fa malama le tatou talvau le afiafinge. Langa le mela nga polo ia ile kua ia mose fai. A o le mea fai e mose le whenga nga tuai, o le aka o le mea o le a fai e ke riso le whenga nga fau.
Ko kongura le falenge mafafa ko le falenge mai upenga te failangi. I really challenge you if I pengei mai lo loko. Langa ola mata le me ola faia le ko le pongai. Avange wanga o ki munga. Ke longa pa ua wanga ngai lo ke le fale. O aka mo fa afika ileli. E langa o foi kala ngo ai mele e le va pe e kala ngo ka masalo le me ola faia le kua. It's real. Ole a happen le fiafingi. Mana tua foi. Kau ke mai le sima malu from glory to glory, from faith to faith. Po ala foi la be pe ngo fa ko mana nga yo nga po manga le la le upunga mai au ngale ko po shoka ku ma fa le nga. Me u fai le kokol ka mai mamoe. La fiafila ngai o le fa unga la nga sau ma le toto. E se makamaka le mena tupu le fenga nga tuai. Ongo le pela le la faita mai le upu le kua. So se kai me kala ngole upu le pela o le acha o le anga sala. Leprosy is a symbolic of sin. Le pela o le tangata le fa mainga. E le fa pa inga. E ave tu o tonga wapi kuku inga. O le ata o tātou tau te le talia ke viso Yesu. Tātou o sa le pela umai le anga sala. Ai se fa fonga le fiafinga le maka ukia o le mele. Fa fenga sau le koko. Le toto apply ma le suau. Ina e tau nu le mele ka kalango le fiafinga. O le fa unga mai le ulu e o ai la lo le vai. Wa manga ongo le kua ia o. E kava o le toto e fa mainga o mai le ulu i vai. Ko e kava o le manga o le fa unga. Amele. Kalo mesi kalo ke nga lala le fa unga le nga pa ia le fiafinga. Are you sure? Ngau le lima o ngale va inga tangata po le loko le mga oi. Kalo mai le lima o tangata, you are hungry and thirsty for the power of the Holy Spirit. Kula ilalo. Falongo la le pusi la fai tau mai. O sa mai fa mole. Ia, le la maka. O le a mai ka ko le pela. O le tangata o le a fai tau demonstration le pela. Ia, ready do fa mole. Tau kako. Maka le meo le sa polo ia ile kua ia mose. O le fa mainga lo le pela nga ke le fia vai se le pela. La fai tau mai le upo le tua. Levitico subal fa. A maka ma le fai tau fai mua ke manga ke puea. O le fa matala foi me tai tas. O le ala wingo meia nga ia ke viso Yesu. Ai mai so le mana o le toto ma le mana o le fa unga. Fa longo, it is finished. O mai Levitico sumal fa, ula kiki la lo fa mole sang. Kiki la. Levitico sumal fa momoa. Wa feta lai mai le ia Mose. Wa fa pe mai. Ule nei le tula fono ile le pela ile asolo no fa maina. E au mai e ia ile faita ulanga. Na watu ile o le faita ulanga itu o le tongala wapi. E mata tua ile faita ulanga. Pa auto foi. Wa malolo le ile le pela ile tangata le pela. Na fai atu ai leo le fai taulanga i au maia mo le tangata o le wha maina. Alongo. Na Imanuola e rua ua mama. Pasilo mai. A toa mare. Sa mai haus. Mo le wha mainga o le pela. Le sai tu o tongala wapi a mai o iluma le la wha mai. Kusa maletala tu sebea male polo inga. These are what we call ceremonial laws. Ceremonial laws mo batula fono i sauninga Israelu a ole aka ole menga faia Yesu ke viso. Watu le fenga tuai there are civil laws ole kula fongo fo le va ole stangata we kenga o ia me le stangata we kenga o ia fo le povi le stangata. Le va ole stua o ile se kwa oi. Ceremonial laws mo kula fongo ave ya Israelu e o mer keminge o isi kula fongo wa kaungu uma kele kula fongo nga fufio uma ke viso Yesu. Morolosa tu la fonga le tua. Kasi o se fulu e le suia kamanga e mafuanga mangu maloi menga o le grace mana lo fatu no le tua. Ai ke le fai lo malos. Sau fa makala mai fa mole ka sau tas. Ona fai atu ai leo le fai taulanga. Ia au maia mo le tangata o le afa maina. Na Imanuola e lua. Manuola e lua. A toa male la au le aras. La au le aras. Male ie mumu. Ia mo na fa lolongo.
Ia makua ile leia lau whalongo whamolmole mai o mai mamai. Sau oi haus. Male isopo. Ma le isopo mamole la aunga e. Kia pero la au le la usaunga le kamoni Samoa. O le isopo la aunga e aunga o le simpale ke mamole whamainga i o tangata. Sau. Ona whai atu ai leo le whai taulanga. Ia whasi le tasi manu i se ipu o mea i lunga o le vaipuna. Whasi le si mangu i lunga le o mea le lunga le vaipunga. A o le manu ola. Mangu ola. Na te avatu ai ma le la au o le arasi. Ku whakasi ma le la au o le arasi. Ma le ie mumu. Ia mumu. Ma le isopo. Ma le isopo. Ma fufui ai a toa. Fufui kongo le mele le koko le mangu le wakape. Ma la manu i le toto o le manu na whasia i lunga o le vaipuna. Na te sausauina atu ai whaafitu o ia o le a whaama i pela. Mai o le manguola, le kongu le toto, mai ma le lau le arasi, ma le ie mumu, ma le isopo, o le kongu ma le manguola le ufa pasi, le koko mfa sausau i le toto, le mangu le ufas. Mai no le toto nga whamemar kala le atua, e sausau whaafiku i lungo le tangata lea, le pela. Kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku. Mangko malengu mela le fiku. Sau whaafitu. E whaafiku nga masaa le koko Yesu ke viso. 7 is a perfect number le ngumela nga le kua. So mayaus. Ona ia ta umama ina i leo ia. Whamamai nga ilole le pelaisa. Mafuanga lea o le toto. The blood. O le mele nga whaia le toto. O le whamamai nga. O le aka. Whalonga mai la. Pengo whaia kuanga po. O le mea ia. Nga o le covering. O nga o le shadow leo mea nga whaia ke riso Yesu. Ai o nga le taulanga nga whakongo ele kua. O le whainga lea nga i whapea nga fia ele fina ngalo le tua. Na whalonga mai sa whamtala aku mea ia. O le ipu o mea. Le nga whasea ilunga manu. O le clay pots. O le symbolic o Yesu o le tangata. He is a man. He came as a man. Longa lua. Ia pauri po le mumu o le scarlet. O le symbolic Jesus a suffering savior. O yo Yesu o whasawa inga. La o le arasi, o le sira wood, o le aka o le sa taulo, Yesu anga yatu ilungo o le sa kaulo. O le manguola nga fasia. The dead bird, o le representative le po le symbolic o Yesu a fasiokia. Palongo mai mea ia. Ua fas, o le aka o le mangu le ua pe, o le aka o Yesu, ua maliu mo le tangata anga sala. Sau winga whaafiku le umong whamakalaku sprinkle 7 times. E whaafiku nga masaa le toto Yesu ke viso. A mata mai ke semana ina ua afu toto. Sa ia o inu ngore sa kaulo ile pale kui. Ma le kao ilo ngai ku. O le manguola nga whalele. O le aka o Yesu a toe tu manu malo. Amene. Mawaran au kia o mele whenga kuai. O ngai mea umar whenga kuai, o le symbolic lea, makua, whenga kuai o le shadow, o le ata. O se aka. Whenga whau is the substance of the shadow. No more shadow, it's a real thing. Amele. Wa maliu Yesu o masalo na toto, once and for all. Whalongo mai la, malatua le mele nga whai le whenga tuai. E whai whawhia. No, it's a repetition. O le mabole, alangaru wenga, e whai whawhia isa, e kele le pela. Ele pela tangata nga menga la fa ko po pepe fa fia mangu pepe mamo pepe oki pepe povi pepe lupe ala maliwa Yesu nga le kasia amele e kasia ai kava umai la lolangi a ko ele fanga umai ma la lolangi wa uma mata tau ye feola le kemile ngai la mele kele kalo ai mai fa tai Yesu ilo toto once and for all e kasi lo maliu e mama umai tangata o le lalolangi a koa. Ave se pati mo ia ngai fiaf. Wow. Kau kele ko foi e final practice le nga final fenga kuai. Na o maliu Yesu e kasi lo maliu. Tanga tau mai pe foringa la ka maliu mai Yesu yo la ko kingo. Ba kafe mai ngai me mumu yo la ko foringa. Ele e kasi ale maliu ke biso amele. Ele ko e mwhainga ali mai si tangata. He cannot. E ngā ole kasia. Kasia longa maliu e whaama ngalo ia ngā sala kākou. Generation wa uma, ma le generation le i whanga ngau mai. Whalonga male melea.
Ke vai le totolo yo su. Falo mal sa o le viala tio le mele. Le nga ka o la sunga le pastor. O ma kwa le mele le koko Yesu le ka malingi sa ka ulo. The reason why it is so powerful. Lama le ka pa ma kia le mana le toto Yesu. Langa ngali liwo tangata wa mavai ma fa ola inga ile generation whatever ma tangata nga bakale kalesia ma tangata whatever ma liu. E o ma ke mingi ele mavai ale mana nga ke ele malingi o loi maka amele. E ke ele o kakikagi. E ke ele o fa mo lalo ma kakangi o kulivai ma fa ko esesa. E ke le nga inga le mana le toto le. O tangata foi ele fa nga mai. E mai la tauia. The same thing. E kau mai ngā o le koko lai ola amele. E leo mavalo ngā malusianga. There is power in the blood of Jesus. There is power. O wa fongola I me kele yo le simpali ko me ngā whaia ke visu. Whawau me lana wha mai ngole pela wha malmole. Haus. Amaka me lana whai pasfuru. Nā whalongo mai. Umar mele ave korko ngala wape whakari mo le fiku aso. Ngā ngā le aso valu. Amaka mai lo whai tau wha mole haus. A o fo I le aso valu. Na te awatua ni ta mai maa moe poa e lua e sao no lei. Ia. Ma te ta mai maa moe whawhine e tas. Ia. E tasi lona tausanga e sao no lei. Ma o mera e tolu o whalawa le lei ua palua ma leu. Whai matilanga. Focus, focus. Focus kongo game fafol falia mai Mumbai. Just stay focused. Ai makaukia me nga whaia ke viso le toto. Ai sau man me la po ala I kuaku le lai whalongo ia. So my house. E whai mataulanga I me ai. Ma le loka e tasi o le suau. O le whai taulanga fōi o le whaamama ia te ia. Nā te tu atu tangata o le a whaamaina. A toa mai ia mea I lumo o le li I le whai tutoa o le whale whita whai o le whaapotuputonga. Ia. O na ave I lea le whai taulanga sta mai maa moe poa e tasi. Ia. Ma watua e whai mataulanga mo le se. Palongo le mamoe. O le aka o ke viso le mamoe nga whasia. Sau. A toa ma le loka o suau. Le ala wari ali mai ma le suau I. Ma lulu ai e whai mataulanga lulu I lumo o le li. Nā te whasi fōi le tamai maa moe I le mea nā te whasi ai le taulanga mo le anga sala. Ma le taulanga mu I le mea pa ia. Ia. Awa e pei o le taulanga o le anga sala. E whaapea fōi le taulanga o le sese. E whai mo le whai taulanga. Ua matua pa ia lava le mea. Wha ia le whai kaulanga so mai. Wha ia ma le pela le la wha mai nga sau no mai. O na ave ai le whai taulanga nisi toto o le taulanga mo le sese. Ki kilo mai, sisila mai wha mole, sisila mai. A walawe ke moe, ka kia ke whongi, so mai aus. E tuu ai e le whai taulanga I le tumu o le talinga tau matau. Le koko le ka mai mamoe le nga whasi le wa mai I whakasi ma le loko al suau. Whabale kara kuspa ia. E kāngor whai taulanga. Koe sau haus le menga. Ki kilo mai? E tuu ai e le whai taulanga I le tumu o le talinga tau matau o le tangata o le awha mai. Kalinga whea? Talinga tau matau. Kalinga kamakau. Sau le simea haus? Ma le lima matua o lona lima tau matau. Lima makua o lima kamakau. Kung whapelunga lo lima whamon. Lima, ngarekasi lima kua. Sau? Ma le vai matua o lona vai tau matau. Vai mele lang aleka whalongon mele mga oile kua release ya ole pongay. El whaunga sau mai ui. E palasi lalo. Kapenga lo loko. Lalo. So house. O na ave ai lea le whai taulanga nisi mea ai e loka o le suau. Okay. So mai. Ma li lingi ai le lofi lima o le lima tauanga vale o le whai taulanga. Kilo mai wha mole. Kilo mai so mai wha mole. Tupenga kupenga so mai motoa mo. Koe whai kau mai house. O na ave ai lea le whai taulanga nisi mea ai le loka o le suau. Ia. Ma li lingi ai le lofi lima o le lima tauanga vale o le whai taulanga. Lima nga vale o le whai kaulanga. Wai kaulanga nga se mea. Sa ungi lo loko. Mai makau kia o menga whaia Yesu mo kako. Le wa campaign wha kasi le toto ma suau. So mai house.
Ona fufui ai le le faitaulanga o le tamatama ilima o lona 5 taumatau. Tamatama i lima o le fea. O lona 5 taumatau. E leo lima kua. Tamakama i lima. Sau. I le suau o ilona lo filima tauanga vale. Ia. Masau faafitu le suau i lona tamatama ilima i luma o le ali. Kas. Lua. Kolu. Fa. Lima. Ongo. Fiku. So. A o mea o totoe o le suau i lona lo filima. E tu ina atu ai lea i le faitaulanga i le tumutumu o le talinga taumatau o le tangata o le awha maina. Just follow le mele family kuspai. Mana tua o le wai le toto. Wa fa mangalo ai. Wa fa mangalo inga. O le koko o mea uma na le anga. O le mea le inga e fa longo yai. O mea matanganga e fa longo yai, the gossiping and the murmuring and the backbiting. O mea fa longo yau kalinga secular music. O kala makanga, o upu matanga, o muimuinga tangata, o kala leanga, o kala le pepelo, the lies of the enemy. Lenga e whalongo yai, o whama tamai mamoe mea ngai whalongo ai, amene. Whamala maltala tuspa ia, a umara o whama mame e whalongo ai, tūlo marsua o ilunga. O sa ima ia lela whamakala. O le toto, e oi, o le aka o le anganga pa ia. So house. Ma le 5 matua o lona 5 taumatau. Koi kule oi oi lunga o le 5 makua lau 5. O mea ngai whaia iau 5. 5 anga sala, 5 mi o leanga, 5 elelelei mea ngai whaia iau ngā luenga au 5. 5 ngai ua le whangpia, 5 ngai ua le maruanga, 5 ngai kangofia ile aisa, 5 ngai whase tangata, violence, 5 anga sala le tangata, o whambainga le toto le tamai mamoe, e whambai malkala le tua, tu iai male oi oi lunga. Nala mele kupuri kalinga ngua palai ni suau. O whamangalo mea ngai whalongo ai, whambai malkala le kua, ku ia le suau, o le aka, whalongo mai, ua whapa ia inga lau whalongo amele, ua whau inga lau whalongo, ua whau le kua me ke whalongo longo iai. You no longer accept the voice of the enemy. Ekeleko ki whalongo the gossiping, murmuring, backbiting, o kala leanga, o kala laulangi, usika whale laulangi ei. Whamamā le kua menga, manga o le kua, ia le leila whalongo le siu whonga o le anganga pa ia, inga iau sikai, sei whao ngā o le kua. Ua whau e le kua lau whalongo. How many times ke whalonga i whailaunga? Le atua, whau le whalongo. Lord, their ears. Oi longa la makau ki o le melea. O le manaonga o le atua. E whaui, e whalongo, a la ngonga le loko. Toko tele tangata, e whaoi, e le la ngonga i whawhenga iroa. Ngā le whalongo le ponga i, whalonga ngā le la, e leo suia lo loko. Whamamā le atua mea o ngā luenga au 5, whamamā le ia suau, wa whamanguia le atua le me tango iai au 5, amene. Wa manguia au pisingisi, manguia o le aonga, manguia o le wahinga. So se me te tano iai, e manguia. Ko whalongo le melenga kalango ai tō ngā lela, sunga le apostol. I vai kolu foi lele, e kalango ngā lela le whangau kupulanga kalavou kam. E se ngaulo ngaloko inga i whapenga release me ia mga ole atua. Aisea, ele nga kore whaunga, ai manguia le me kango iau 5, au pisingisi. O lau 5 le sue, le kusi ai me haonga i lalo. Sa ili ale poko me le kamai. Whaunga le kupu, whaunga rosi kaulanga. So se me kango iau 5, me tangata e mama me kango iau 5. E wha manguia iai le atua, amele. 5 anga sala, 5 palapala, 5 ele lea. No longer the same. Aisea, ua suia ngai ele kua. O 5 ua whamamainga, whapaiainga, whauinga. Benga lenga tu watu lo 5 amra ua au lungo tangata. E whamanuia tangata.
E la ngona tangata le kafe ko le mana le faunga, ma kafe nga vai kafe le nga paia, pe a fae uri mai tangata. You become a vessel, a channel, a pipeline. O faunga le tu se paipa e kia ko ile ba ki o le vai, nga yo tangata manguia tangata le mana le nga paia. Someone man muri fa house. O mea foi o te toi o le suau i le alo filima o le faitaulanga. Vai. Ma le vai matua o lona vai tau matau. Malongo merga ko us. Famele kala le kua. Le vai le ave le toto. Le vai le wa manga ave le koko. E kala ngoi me mo ala o talavou fa mainga. Vai o wala, ma tu le tala salamo lusu matolu. O salamo mua. Amuia tangata ele savali. Ele savali. Savali fea. Alo le bioleanga. Savali ai ula le aisa. Savali ai ula le maruanga. Savali ai fale kalapu. Savali ai onaanga. Savali ai fai me balea. O vai. Vai. Pabele kana le kua. O vai anga sala. Vai le paia. Vai le mama. Tu iai le mana le toto. E fa mama le atua. O wala uma amele. O oyo le tangata o fama maina o wala. Your ways. Listen, young people. Falongo mai o wala. Vai o wala, vai mele fai le kua le pongai. O le ulu, o lima, ma o vai. Vai o le pongai. Ai sanga tele fiafi ngai ke lo mega ki savali ai. Ba mega fai a mai aru yo vai. Ngai fa savali ai yo vai ke le balo le au le po. O le pongai, o le ngai fa pito mai le tu suia le me ke ngai ai. Amen. Your directions and the way you walk is going to be changed. Tu ia masua o ilunga. O fau le kua me fai savali yo vai. O lo tala isa. Fa mai matango fie lungo maunga. Listen, young people. Fa mai kala isa e matango fie lungo maunga. Vai o au mai le tala le lei. Ke mga fa ngai le kua vai mo lang fe au malang ngaluenga. Amen. Kalau ba tala ke mga fa ngai mo le tua. E fai loa longa le lei mo longa maka ngofia ile aonga, ile pesingisi, ile kampani, ile matanga luenga, ile mera ki fai ngaluenga ai. Ave spatsi mo ia ngai fiaf. And last but not the least, attention people, those who are watching on live, alonga me mulmuli, fa mele altala tus paia. Au meo ha? O mea foi o te toi i suau. Ia. Ili alo filima o le faitaulanga. Mea ka koe lo filima o le faitaulanga fa mea ale kua. Na te tuina atu lea i le ulu o le tangata o le awha maina. Kokuri lalo lepe. Abarka la le atua. O mea ka koe le filima o kamalo. E fau i fea. E ko i fea. Na te tuina atu lea i le ulu o le tangata o le awha maina. Fau mau i fa moleus. Ona fai lea le faitaulanga stongi ola mo ia i lumo le ali. Awa fonga mala le fiafinge. O ile mafua ile mele. Le atua fau ya ke ia. Mai le tumuai. Se ia o ile lofi o ngavai. Can you hear that? Stay there. E fa lo kala le ko. O le faunga mai le kumuai po le ulu e o ile lofio vai. So se kai me ko fa longa kalo fa pengas tangata. This is the reason why. Ma fuanga le ngol fa mai ngol le pela. Ko fa fonga mai le makauki o le ponge. O le fenga nga kuai la le. A o le koko Yesu le wa mangalo ai. E sa wa male mana o le faunga. E fa aingu, e fa kaele, e fa au, e susungu. E fa malo si au. Le kangaka le ala la mai. Sau le nga pai la so Pentecost o le kala kus paia, pe se matangi wangi tele mai.
Falonga malaka ko so le fiafingi. Fiku simpo sa lang paia bala tua fitu. Sau fa fitu. Le toto suau. E fiku simpo sa lang paia, simpo mo le wind. Ala matangi. Alu nga lua fa bekas kolu fa malaka ko paia. Afa tali lawa bestolo pala uso le fa pitolunga. Ola ka kalo ai all of a sudden. Fa mai wa sau kongu le matangi. The wind. Wa fatu tumu mai la tau saro lofo le mea. O le ata le nga paia. Wind is a symbol of the Holy Spirit. Kala Yesu ya ni ko temo yangi matangi me loto yai. The wind blow where it wills. Na fala ko merka ko kalbo. La mo fa berkus paia o le matangi o le ata le nga paia. O le vesile ko sao to le fala ngai. Pe kofia ta to pela tala sai le afeta ngata to tonga la pinga ngai. E se so ta to vai se matangi. Se vai pular kala fa ya nga fa ku ya la. Did you actually see a wind? Wa vai se makang. Si lunga liba tanga ta wa vai sa al makang. Kari mai la ya kya o la la lang. Elang wala la makang. Ele ai ba se tanga chai va ai kingo se batangi. Paula bele ke vai kuai o la au o fa pea. Wa fa pea ba la au. Fere lai fa pea kingi pusa. Fere lai fa pea me umma ke vai lunga fai lele. Taulu fale. O la menga e la batangi. Those are the manifestation or the works of the wind. O ngā luenga le matangi wa whai ile susio manga. Ha whenga i loa pa ia o matangi. E ke lei loa, ai ke loa ngā wa pa i lo kingo. E ke whiwe au kilo. Whioe, e ke lei loa. E ke le whenga vai le matangi i o whoringa po mata e lua sei tulau. Physical eyes cannot see the wind. You can only see the works of the wind or the demonstrations of the wind. E ke le vai ia. Whalonga mai la, mea ngā le whapenga umalanga ngā paia. E fiu tanga te au kilo. E kei ale fora. Pa u, whekangisi. E kei au whamanguia, baptaisoe, aisea. E ke leiloa ia, langa i leiloa ia e o batai lua. Mea whenga le whengtanta tonu tanga te mea langa paia, aisea. O la fiu e au kilo. E kam whaia whika le mawhawhau. Whea, o whea, o whea. E le ai, e le mamalamba le kingo i mea le nganga. E ke le vai le nganga paia, e ke vai nganga luenga. Demonstrations. E ke loa pa i lo kinga vai, ngale pa ia, e ke whiu au kila po, ui o whea oe. E ke lei loa. Hape ngā whaila fia whilinga i amene. Anga lue mai oia, ngā lo vai awa muvo, whamanguia tangata. E ke whiu au kilo. Mea whaila ngai ngale kari kongu istangata i ngā lue ngā nganga paia. La ngale kam whaia whape ngā whika le mawhawhau. I a logic, le i ka kauanga o vai, le e ke whiu e ke vai, e ke lei loa. E mga umia lo whatua tua mai oso kongu amele. Receive and experience it. E pea ngai whiu e ukiro la makangi. Kaya tua. Thank you. E ke mga oyangi se makangi iau. Amen. One of the symbols of the Holy Spirit is the fire. Asong Pentecost mai wa saule matangi. Ko sau male afi. Lolo faiva PCI, lolo faiva afi. Tongues as of fire. O le ala ngā afi, supernatural strength. E waku ia ke ole marosi, kalavau, e ke mga umia le afi le fiafi lingei. Amen. Ke mga umia. E a koe se fire yaoe. Po umakua too much expire. Amen. E ke aka mai ama lili wale se mea. Fa whenga iloa, wasui lau kalangoa. Wasui lau kaukala. Wasui me ke whalongolongo ai. Wasui me ke fia iai. Wasui me ke makamaka ilau kelefongi. Kau mai ngā, no more fire. O makua expire. Nala siaka le nganga paia ole oyo, mo sabolo sumleongo. Fau ole tua tavita merkala le kuanga faia sabuelu. Fau lo ya te ia suau. Ole eka ole faunga. A fiafinga penga makamaka va le belanga kupo ngele pela. Sau le toto e fama ko e sau mare suau yo ngalunga. Ya. Kalau mestanga tele fiafinga mga ole afio le nganga paia. Kalau mestanga tole mga ola le faunga le kupu le pela le fiafinga.
Are you sure ke mga ole whaunga o lenga kupule le pela? Are you sure? Son, are you sure? E ke mga ole whaunga o le pela? O sai mela? O le siaka o le anga pai o le rain. Yo lua lua whai upe sumale walu. The latter rain. O na asa ngatai. O te lilingi mai lo anga pai e lunga tangata o malava. Pa whenga fuwhio le mea nga fuwhio le nga luenga lua. Ina ua move le anga pai e papatiso tangata. Whai mai ma tangata i nei whawha mai. Muia, wa o nganga i ka ngaka i le wenga whiwhiroi. Whai mai le kala a pe ke alua kui whalunga pe te alua kola loko mai. E leo ana nana i tangata i le wenga whiwhiroi. Pe no tau manatu iai, e le ai. O le aso le rei, e tau nua i le waloanga i o elu. O na aso e ngatai. O te lilingi mai e ilo wanga pai e lunga o tangata o malava. Ngai whalongo la le rain lenga pa uange. Ngai whalongo la le rain lenga pa uange. Ngai whalongo la rain lenga pa ule fiafi. Sini ngole mara tala bau bakwa ngā lala le fiafi nge ko uluanga i lunga iawe. O le la whaila. One of the symbols of the Holy Spirit is rivers. Yang e fiku foi pe kolu iwa. Pamele tala Yesu o le fia ingu i ngā sau. Wharonga le kala ke maua le ponge. Whamai o le kala vau fia ingu. If you are thirsty. Ele fosia o ele kua. Ngā le kala vau e ngā lala le ponge. O le makamaka la kupu le mele kupu le pela. Hey, honestly. A whai uwhaari mele kua la whai mele le fiafingi. La makamaka le mele la whinga makamaka ngei. Biblical truth for mele. O le fianga nga tuai. O le shadow. O Yesu. O le substance. No more shadow. It's a real anointing. It's a real power. A real fire. A real rain of the Spirit. E sau le kala vaula I. Wa nau iai. Whamarikala Yesu. O le fia ingu sau. Sau iai. Worship center. Ele ai. Whai fia aure kuak. Ele ai. Tangata. Ele ai. Whamai sau iai Yesu. O ia o longa suafa e ke maua le whaunga. Whamai whakusa le ngā i le nganga waile i o Yesu longa mamalu. Whawhela le kupuru menga. A fia o Yesu le langi wa o longa mamalu. Ai a fia mai longa nganga pai e laso Pentekosu. A vai lai ka whenga ngā le a fia whiringi. O vai kafe. A le vai kafe ngā whawhonga melga ko auso le whiwhingi mala ukala vau. E fua vai kafe ngā i le mea ngā i lo loko. Esquero fa fico fa mercala kus paia fuora fe pizza saule vai cafe ngaka i kapu vai enko tip fuora se fe pizza vai cafe ngaka i kuri vai e nga lala le nga lala kele e fie ingo e ko la ko fa le ko ku la langi fuora se fe pizza o le vai cafe wa ngaka sur ngatiti fia ile li nga ngau le kua ma nga sa to ngalo pinga nga luluinga vela fa so songa but na la langi ko fo i kua Sau mole sia fe kupita muri markala ko spaia fuala fe kupita o le vai kafe ua le mafainga e aua ia bene wala loko kafenga wala loto e vele ki e ke mawai e se kala vau le ku mai ia lo loko lai fa pe mai le tua ongo le mea longo maka ko le pela e ki sisila lo loko ke mingo va ai ko le demonstration le belea dad e ki sisila mai lo loko ke mingo va ai ko le famanga le pela a lo o mea o me ke fa longo ai o me fai o lima o me ke savali ai le ku wa sisila lo loko poge o ke manga o le mele ku pul le pela ia spa u le sua o le lunga ia kia o ke manga o le fa unga mai ko mwai i le lofio o vai e ke manga o ai ko fia kala vau ko fale ngai ngau foi au ia le lua ko sanga lua fa lua lima ko sanga ka ba FC nga fai o le malau de mele alu la ko ai sea e nga lala ia ele ke ku aku le lofo le kua nga manga o ai nga lala ai nga manga fia ingu ai ai ala o le fia fi si no lo ni pa nga mo ia le ponge fa longo mai la. Can I have seven young people? Mamo e mala no more stage. Pa mga awan. So malawat. Seven. Shalata papa karamas. Another 7 there. Don't another 7.
On sai maya o ke longa fia, on sai maya. But let's see le mele mga ole ku fai tanga taya ka kale nga ngau ponge. So male kilo ma famole. Shala ta papa kara mamas. No, pastor, you do it. Male pala yo o yo famole. Make sure famele kala Yesu o lefia ingu. If you are not thirsty, if you are not hungry, o lala le bele ku ala fai pele nga lala. E vai ki munga nge fiafi. Anga sila fia le ku tangata le ngofori kona le kona le ku por kona le. O le ke ngofo mamao mai. Au lo loko le fa pe le tua. Le ku va ra mai o bangao. Si le lungo lima. Si lungo lima. Get ready right now. On sa imal banga ngatone. Get ready right now. Lift up your hands right now. Make sure e ke ngau le fiafinga le faunga mai le tumuai le lofio vai. Shala patakara mama masia. Get ready right now. Release. Father, release now. Take it. Fire of the Holy Ghost. Fire of the e makau kia la le mele paui. Na falo mai. Awa ke rosa male pongai. Ready, release. Fire. Catch the fire. Receive now. Take it. Fire of the Holy Ghost. Along by. I believe everyone. Ele ko alofia la fia filingai. Ele ko alofia le wa mata imela nga faya le pela. Ombe nga faya ke riso moe. O Yesu nga faya me ya moe. Tulai la lunga. Mal kulai la lunga. Move sa ngofa. Mama mai luma. Move sa lang ngofa. Mama mera lai la tai. Leadership. O sai ba favore, sai ba. Ai le fai fa ui fa bole. Ai fai fa mani toi na I sube fa bole, subai. Ele ai se be la move. Let's move. Ele fai fa mani toi na fa bole subai. Ola mata la le pole ngai. Ola fa unga male tumbai male ulu. E pai vai. Silu oliba. Ta. Playa fe fau putoina. Get ready. Leadership. Awata pala tala lo tafa. Awata pala talo. E fe fau putoina subai. Get ready. When I say move, you move. Get ready right now. Move now. Move. Oh, receive. Oh, fire of the Holy Ghost. Oh, fire. Receive now. Move. Va solo. Receive. Get some fire. Receive. Release. Vade. Va solo. Receive. Now. Silu Oliva. Father. In
Jesus' name, let your fire, let the anointing move. Now, receive, receive, receive. Oh. Receive, receive. Oh, that's the fire. Receive, receive. Pasal tua, Father Raleigh. Awang ay bisis tangata. Awang ay bisis asi. Awang ay bisi. Move, move, move. Oh yes, Lord. Jesus, Jesus. Let your power flow. On the faunga ulu in the Lord your vai. Anointing from the head to the top, to the tip of the toes. Now. Awane ingat tayo tapu vai. Awane ingat tayo tuli vai. Awane ingat tayo. Receive. Awane ingat tayo tapu vai. Awane ingat tayo tuli vai. Amen. Receive. Iapupuna. Oh, iapupuna peleba. Iloangana patumuba. Ilomamalu. Yes. Yes, Lord. Feel them. Feel them. Feel them. Oh, yes. Yes, a fire. Receive. Receive. Awalenata. Oh, yes. Use them. Use them. Those who are watching online, Father, in the name of Jesus, those who are watching online, let the power of the Holy Spirit receive, receive, feel them, Lord. New Zealand, Australia, Africa, Samoa, receive, receive now, now, take it now. Yes, Lord. Amen. If I'm out in the door, enjoy the presence of the Lord. Oh, baptize your people. Amen. Awat basal salo. Wafatu buala bana la ngapaya. Faunga malulu yo la fiola vai. Eta tawi ate. Eta tawi ate. Eta tawi ate. Hallelujah. It's a Hallelujah. One more time.
ya yo wa se pache via o ya le ya piafi. E pache le tangata wa manuia. Pache le tangata wa au cha fenga le malo le nganga paia. Pache ya ile tua. Hallelujah. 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 Pamaonge ale kuwa ngeya fia. Pamaonge ale kuwa. Ko ave yese pati le atua le ya fia. Failar ka ngayo kafa. Kafa bala kikiala. Kafa bala kikiala. Ka kia pel ba ngai lalo. Ka kia pel ba ngai lalo. Ka fai singa va. Fai singa va. Koe kalo mai pe ava pe ua makuai e a au ai ka fenga. O le mana o le nganga pai e rep. Kalo iai. Kalo ia tua. Kalo ia kua. Ina. Ei. My soul doth magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave He is Lord. Hallelujah. Koe fai kakanga koe fa mala kiki ale ngare pe kaula vea ka au ya. Pe ole pe kaula vea. Ole sivar kanga ka kumu le mana ole nganga paia. Come on man, Maguire. Sing it. Hey. My soul doth magnify the Lord, And my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave He is Lord. Sing it again. My soul is magnified. Doth magnify the Lord, Amen. and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave He I is feel Lord. like running. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. Running. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has Come done on, you. for I me. feel like running. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for I me. feel like running. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has I done feel like for
jumping. Stop and let me tell you. I feel it. All right. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Hallelujah. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord I feel has like done for me. jumping. Like jumping, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like jumping, skipping, praise the Lord for what He has done for I me. feel like jumping. I feel like jumping, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like jumping, skipping, praise the Lord for what He has done for me. Hallelujah. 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 And I feel like running. It's skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has No, done. Oliver. I feel like clapping. I feel like nothing. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like nothing. Skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Hallelujah. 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 It's a time ya joy. It's a time we are to It's a time we are to You are worthy. Lord, you are worthy. You are worthy of it all. Worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. One more time. You Do deserve it once more. glory. You are worthy. Worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Ile ya yo ave se pate vio ya le ya piapi. Mai alanga ya via le tua. Alanga ya ile tua. Papo ya lo la viva. You are worthy. You are worthy. You are worthy, oh Lord. Hallelujah. Agora le fa mawalalo ma tso lo tso le nevia. A tso fa pe atu le atu. O ia I mato. O e manatu mai. O ai fo ile atali o tangata o e manatu e te asia. Ia vi ia o e fa. Ave tai mo mea na e faia. E so ke riso. I lungo le sa tau na mai a e au na fai. E o mancho manuia. Mancho vava ai fumane.
to ale ia fia le mata o tio vai e lo toto ai mai se le fa uma ia vi ia o e fa au lo fa manuanga ia ma tro le to ala upi as we are waiting for the final touch te fio mai ia fa manuia I mato ia vi ia o e fa lau fa unga I lungo lau it's your son it's your servant o oe na vala awina o oe na filifilia it is appointed by you alone na e filifilia fa apitoia mo oe we ai lo ona le tu sunga fa evangelia ya Siagigi fa fetailo na loto I le tau fia mo I manto mea umana e ave iai sa mai mo I manto le pole ina ia vi iai fa waulau fa unga o lau fa malolo anga leifo le tua ma le fine e iai o manui ui pui ma leo I la tau le manolo ia vi ia o fa manui le tonga ina le tua ele ngato I manto o no no foi tono ke le tua au matua fo I o fa fiangainga o to ina le lo e kalesi lo mai pe pa le aso ma le fa manuia ia tinatu fa manuia inga ruenga ti akono le mata ala le ino tonga lo pinga le tu fa manuia ia ti ila to le to e fa fo ia yo man ia manto uma le mai fa wino por kalame le fia ia vi ia oi fa va ono o Yesu ala langa tatou I le tua ala langa whanau le tua ea o le peia e umalo lea pai pokuisi whaino pai pokuisi si au e ke alu uma whaile 1 2 3 nga e ku mai pele inga au e ke alu whamon 1 2 3 God be forever Osai mai, awak kan, osai mai. Atu sungai atone fa mole, ile spai mo ta tu tunga la pinga le wa. O tu yai. Ia le tua, na tu le lai, a ngai tu le umai lau no foa fa mo le lava. Al fia umai lau no foa. Ale la usu se pese le lau fai pese. Fa mole. Tuplaga.